Lôn tuan jak mita ubat, lôn tuan sakét. Trép ka sakét. Ha, nam sibuleuen ka. Oh, nyan langét. Ka angén laju. Nyan ata gob kirém. Abang nyan kirém. Lagèe nyan meunan laju. Abang teuh, geutanyoe sép sayang keu abang teuh, abang geutanyoe sép sayang geutanyoe, malam nyan ka mulai meukrot laju até teuh. Oh, abang nyan hana teujalok. Nyan, nyan. Lé peugah lé ata halôh nyan. Halôh susu ilong. Ka keuh duek raja aju kheun aju broh-broh pasi inan ka burông habéh burông ka meuatô inan. Lheueh habéh geumeuraja, geulakée idin su halôh nyan. Nyoe ka lôn tuan lakée idin ilée. Gét roh takheun geutanyoe, tinggai teupeujeuet poh rumoh lakée idin bak jamé. Tapi hom ka keuh meunan aju lé, hana teumpat tatanyong. Ah, lôn lakée idin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, nyang geuduek mantong inan. Nyan ureuëng meurajah nyan lheueh geulakée idin, geuduek mantong ikeue nyan. Geutanyoe nyan hana tatuléh. Bak watée nisfu Sya'ban, malaikat Jibril neujak bak lôn, kheun Rasulullah. Kemudian neukheun, "Wa qala, ya Muhammad, hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Hai Muhammad, malam nyoe neubuka lé Allah mandum pintoe langét dan mandum pintoe rahmat. "Faqum wa salli," bangun olehmu dan bersembahyang olehmu. Tabeudôh Muhammad dan taseumbahyang. Neukheun lé malaikat Jibril. Óh lheueh nyan neutamah lom, "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama," dan taangkat pandangan gata dan jaroe gata u langét. Faqultu, neukheun lé Rasulullah, "Ya Jibrilu, ma hazihil lailah?" Hai Jibril, peue malam teuma malam nyoe? Neutanyong lé Rasulullah bak malaikat Jibril. Kemudian faqala, "Hazihi lailatun yuftahu fiha thalathumi'ati babin minar rahmah." Neujaweueb lé malaikat, "Malam nyoe, wahai Muhammad, neubuka 300 boh pintoe rahmat." 300 boh pintoe rahmat. Óh lheueh nyan, "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'a." Lheueh neubuka 300 boh pintoe rahmat, óh lheueh nyan neupeuamphon seuluruh desya ureuëng nyang hana peusyarikat Allah, nyang hana seumah seulaén Allah. Geutanyoe ureuëng mukmin beutauhid sidroe Tuhan. Nyan mandum ureuëng nyan meudapat keuampunan malam nisfu nyan. Ureuëng nyang peusyarikat Allah hana amphon. Keumudian ureuëng meuiman nyan mandum amphon hana meusidroe pih nyang silap. Illa, nyan na istisna lam hadis, illa man kana sahiran. Keucuali ureuëng, bukon, peusihir. Man kana sahiran, ureuëng nyang berilmu deungon ilmu sihir juga gobnyan geupakée ilmu nyan untuk geupeubuet maksiet keupada Allah. Ngon amai nyan ilée ka seb maksiet, tamah lom ilanya ureuëng-ureuëng laén. Nya, nyan ladôm, nyoe seubahagian geutanyoe kareuna donya ka modern dan bak tamubaca ngon cara logika meunan hana beuet, meujan-jan roh meupeubeutôi sihir nyan. Pakon? Kareuna keujadian bak sihir nyan adalah khariqul lil adah, sesuatu yang luar biasa. Kareuna peuet macam. Peuet macam nyang luar biasa nyang neubi lé Allah keupada hamba-Neuh. Nyang peurtama, irhas. Nyan irhas nyan khariqul lil adah bahasa kitab. Sesuatu yang luar biasa yang neubi lé Allah kepada ureuëng yang akan menjadi rasul ataupun kepada hamba Allah yang akan menjadi rasul. Geutanyoe watée tabeuet tarek, watée tabaca sejarah-sejarah Nabi, watée tadeungoe mubalek-mubalek pidato peugah sejarah Nabi, neupeugah Rasulullah watée ubeuet kana tanda yang bahwa Rasulullah akan menjadi rasul. Watée ubeuet ka jeuet neujak, watée neujak lam uroe, han tarék uroe, ilindong lé awan. Nyan irhas. Ya. Nyan irhas dan le lom tanda-tanda nyang laén nyang Rasulullah masa nyan gohlom jeuet keu rasul. Nyan irhas. Kemudian yang kedua, mukjizat. Juga khariqul lil adah. Sesuatu yang luar biasa yang neubi kepada hamba Allah yang ka jeuet keu rasul. Nyan watée ka Rasulullah neupeugah, "Ana rasulun amin." Nyan cerita liku-liku panyang lam tafsir. Hai patéh, toh tanda, meunyoe rasul na mukjizat, lheueh na mukjizat, ipeugah pula ilok, karena memang hana hidayah awaknyan. Kafé-kafé nyan dum hai patéh Nabi. Tapi nyan mukjizat. Juga Al-Quran mukjizat Nabi, Nabi bersifat dengan ummi juga mukjizat, dan le lom laén-laén. Nyan khariqul lil adah ataupun suatu yang luar biasa. Kemudian na lom yang khariqul lil adah ataupun yang luar biasa, yang neubi kepada hamba Allah yang luar biasa taat kepada Allah. Dengan bahasa laén neukheun aulia Allah. Geupeunan dengan karamah. Ureuëng Aceh kheun keuramat. Ya, ilôn tuan watée beuet i Jeunieb uroe jéh, neuceurita lé Abon almarhum, Abon Teungku Abdullah Saleh. Ha, droeneuh nyan na neuseumeubeuet Hidayah Luangén, rugalom kawen. Ha, kemudian dudoe neupimpin dayah droeneuh, dayah Abu neuh awai. Ha, dayah Abu neuh, dayah Dorong Atik. Lôn tuan lôn beuet inan, lôn jak sikula SMP inan beuet. Sikula SMP sampai tamat SMA, nyan tamat SMA tahun 86 baru jak keunoe. Neupeugah lé Abon na ceurita, teuntée gobnyan geupeugah lé gurée geuh. Peugah ulama-ulama nyang keuramat awai ataupun aulia Allah geujak u Arab sigoe kleb mata. Ya. Ka reuncana geujak, geupet mata, ka troh. Asai geukasat troh. Nyan kon, nyan meusti logika tanyoe, bék taanggab nyan han mungken. Oleh nyan, kemudian troh keudeh kan ka geuduek sabe-sabe lagée nyan geuh ideh. Ulama Arab tapi, na ulama Aceh sidroe, man troh keudeh kan ka dihidang nyan makanan ideh, kurma ideh paleng istimewa makanan, dan manga. Nyang troh bak geutanyoe le macam, ata-ata India nyang ka meujampu ngon anoe nyan. Tak peugah teuk hana mangat kurma, nyan kan kurma hana mangat, anoe hana mangat. Nyan, ya deh meunan-meunan awaknyan, hana gleh. Ha, tapi kurma nyan mangat, ata langsong boh icong bak pajoh. Nyang geupeumulia jamé, geukheun lé ureuëng Arab, lé ulama Arab. Mangat that kurma, na boh kayée laén nyang mangat lom? Geujaweueb ulama Aceh nyang keuramat nyan, na. Peue boh? Boh drien. Nyan meunyoe basa geutanyoe, boh drien. Adak meunan taci rasa, na. Nyan dari ideh, nyoe kana lôn duek keu u timu, hana tuoh peugah laén. Ha, meuseu cabeueng. Cabeueng drien i teungoh-teungoh dayah. Ideh geuduek i Arab, ideh bak teumpat ipeujamé geudeh, geucugot, kreb geuwiet. Boh drien lhée boh. Beulaku bak ujong cabeueng nyan, geupeuduek inan. Keumudian peuduek inan geuplah, pane jeuet geuteuma di ureuëng Arab geuplah. Meutanyoe lhok libong hana that gét jeuet teutaplah boh drien. Awaknyoe ideh lam kahan seb jeuet ih. Tanyoe lheueh meuheueh jaroe, darah bak jaroe, baru tateumé pajoh boh drien. Kiban tapeugah teuma? Tanyoe bak ureuëng barô. Nyang keu di droe geuplah, boh drien lheueh geuplah, geucok asoe geuboh lam cupé, boh kurma bunoe. Pajoh tu, oh nyoe biet mangat that. Pajoh boh drien mangat beutôi-beutôi. Hai peue han mangat teuma, lhèe boh ramé-ramé. Tapi meunyoe lagèe geutanyoe pajoh tajak u lampôh drien nyang daerah-daerah keudeh u Tunong, keudeh u Lubok Pusaka, phon mangat ateueh boh phon. Teuh saboh treuk ka meupeuneuhet bacut, teuh saboh treuk ka hana mangat aju. Takat lom mutah tu. Teuma ureueng nyan dum nan memang mangat that-that. Keumudian, jiningoe ka gabuek i dayah. Pat lom awak nyoe aneuk miet beuet ka jak cok-cok boh drien hana ilakèe idin bak abu ka ini tu pulang puléng ka gabuek. Ilôn hana kucok, isi jéh pih hana, bilék jéh pih hana ka gabuek. Abu ka neuwoe. Lagèe haba bunoe, hana dang geujak kapai keuramat. Putra gabuek, boh drien abu, ka ureueng pot, hana lé. Meucak beueng hana meuho, meukulét hana mupat. Alèh soe pajoh. Hana tasoe pih lôn pot. Ka teungoh pajoh, na. Ya. Nyan contoh dan contoh-contoh laén dalam sejarah, geucah bak lubua, ka maté kafé, ka meunan, dan jai. Nyan, lôn peukheun bèk peugah hana logika, asai ka hana keujadian bak geutanyoe, han patéh geutanyoe hanjeuet. Ha. Jadi, nyan ilôn geuceurita lé Abon watèe nyan. Dan lôn patéh. Sabab i Abon geuceurita lé gurèe keu lôn. Nyan karamah atau keuramat, nyan luar biasa nyan. Khariqul lil adah dit. Nyan nyang neubi keu ureueng nyang taat kepada Allah. Tapi keu rasul dan keu nabi. Keumudian na cit lom nyang khariqul lil adah nyang neubi lé Allah kepada hamba Allah nyang luar biasa maksiat kepada Allah. Nyang keu peusihir, peusihir. Naudzubillah. Nyoe cukup beuhe lôn peugah malam nyoe, lôn yakin i Lhok Nibong hana sabab meunyoe na han tajeuet peugah habéh. Han tajeuet peugah meusilop teutalén tu. Nyang honda teutalé angén. Nyoe hana, cuman ya teuh takot ijak. Ijak dari jiôh-jiôh, u dayah na ijak uroe nyan. Menyusup upat Teungku Sigli sebagai saksi. Watèe kheun wa idh yamkuru nyan teubiet reuôh-reuôh, teubiet mutah-mutah. Ureueng Aceh ijak u Padang, troh u Padang meuninggai ayah angkat, meungalih keu jih. Kana cit, ka hana teujalok teuh, nyang keujeuet payah tapeugah tiep-tiep sigoe ata nyan. Naudzubillah, meungalih meunan. Keumudian, nyan nyang keupeuet nyan juga khariqul lil adah nyang geubi keu ureueng nyang luar biasa maksiat pada Allah, nyan keuh sampai ureueng jipike beutôi karena khariqul lil adah, karena nyan, peue kheun, karena nyan luar biasa. Kon. Salah. Neubi cit lé Allah. Sinoe i donya, istidraj, lorongan, singoh uroe kiamat neuseksa. Sinoe mangat laju, lagèe sidom rhot lam lisan, jipike lé sidom meuka rhot lam lisan jai that makanan. Oh, sidom laén nyan. Sineuk saka teumé, padahai untuk sineuk saka peunoh pruet jih, kan sabe saka ngon pruet sidom. Ijih lam lisan ban tanyoe, dan jeuet teungoh lé. Nyang lagèe nyan awak nyan. Sihir eunteuk uroe kiamat. Jadi, nyang peureulèe peugah sinoe, nyan sihir nyan hana meudapat keuampunan. Alhamdulillah, geutanyoe hana keunong ban saboh Lhok Nibong teuh. Keumudian, au kahinan. Nyoe watèe habéh watèe kode, beuh. Hana, hantom lôn jak lé, kok trép ka hana lôn jak-jak. Au kahinan, atau kahin. Nyan adék sihir. Kahin meunyoe tangieng lam Irsyadul Ibad adalah ureueng nyang meuileumèe deungon pakai makhluk halus. Nyan syaitan. Meunyoe nyoe meuteuneuneue lam tafsir atau meunyoe inoe kana lam HP. Lam HP na tafsir nyan surat Asy-Syu'ara. Bak akhir surat Asy-Syu'ara na inan ayat, "A'unabbi'ukum," neukheun lé Allah, "na peureulèe lôn peuteupeue keu soe lôn peutreun syaitan." Jadi, geupeutreun keu ureueng nyang maksiat keupada Allah dan dusta. Kahinan geuai lam tafsir. Geutafsir nyang bahwa ureueng nyang maksiat nyan, ureueng nyang dusta nyan adalah ureueng kahin. Nyan keuh malam nisfu gobnyan eunteuk hana phon cit. Teuma kiban tatanda. Nyan tatanda gobnyan na laén di dalam na, watèe geumeurajah geukon droe geumusu. Eunteuk watèe lheueh meurajah hana teuingat geu lé. Nya, ladôm su aneuk manyak watèe geumeurajah. Nyang meusti tajak, nyoe miseue tapi bék nak jak. Miseue kan ban tajak bak rumoh ureuëng kana nyoe tadeungoe idéh gét that imubat. Dan hayeue that. Kon droe geuh musu, tapi teubiet lah babah geuh nyan. Nyan ipeugah, cukup penasaran geutanyoe. Tajak troh keunan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," iseuôt ajudah. "Peue na pakat, Teungku?" "Lôn tuan jak mubat, lôn deungoe na ureuëng mubat inoe." "Peue sakét neuh?" "Hom hana tuoh, demam ka berkepanjangan." Padahai tipes, treb jih demam nyang tipes nyan. Gobnyan geupike meuiblih. Oh, neupreh siat, na droe geuh idéh. Nyan neupiôh ju ilée. Ka kheueh yue piôh lé ajudan, taduek itanyoe inan, siat geuteubiet ureuëng po rumoh. Nyan geubeuet saleueng, geumumat jaroe, geuduek aju ikeue geutanyoe. Ladôm ureuëng makhluk halôh nyan beutôi-beutôi halôh, aneuëk manyak itamong bak gobnyan. Aneuëk manyak. Ka keuh su aneuëk manyak cukup halôh. "Assalamualaikum." Ibeuet saleuem ateueh geutanyoe. "Waalaikumsalam." Lateh teupeujeuet ibeuet saleuem lom, bunoe ka lheueh agoe sigoe. Hana tatanyong ilée. "Peue na pakat?" "Lôn tuan jak mita ubat, lôn tuan sakét." "Treb ka sakét?" "Na meusibuleuen ka." "Oh, nyan langét." Ka angén laju. "Nyan ata gob kirém. Abang nyan kirém." Ka nyan meunan laju. Abang teuh, itanyoe seb sayang keu abang teuh, abang geutanyoe seb sayang geutanyoe, malam nyan ka mulai meukrot laju até teuh. Oh, abang nyan hana teujalok. Nyan, nyan. Lé peugah lé ata halôh nyan. Halôh tu ilah. Ka keuh duek raja aju kheun aju broh-broh pasi inan ka burông habéh burông ka mato inan. Lheueh habéh geumeuraja, geulakée idin su halôh nyan. "Nyoe ka lôn tuan lakée idin ilée." Gét roh takheun itanyoe, tinggai teupeujeuet po rumoh lakée idin bak jamé. Tapi hom ka keuh meunan aju lé, hana teumpat tatanyong. "Lôn lakée idin, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Oh, nyang geuduek mantong inan. Nyan ureuëng meurajah nyan lheueh geulakée idin, geuduek mantong ikeue nyan. Itanyoe nyan hak itatuléh. Cukup brat penasaran teuka. Nyan ajudan geuduek geuniréng geutanyoe tanyong. "Hai, lheueh geulakée idin peue jeuet geuduek mantong inan?" "Kon gobnyan lakée idin, ureuëng i dalam gobnyan." Ya. Nyan lagée nyan, kahinah. Peue teuma teuma masalah kahinah nyan, malam nisfu ureuëng laén mandum amphon desya, nyang ureuëng nyan hana. Nyan masalah. Lheueh hana teuma geutanyoe nyang jak keu nyan, peubuet keu keunan. Takot ibasa sipéh bajoe, siduek keudroe, simat taloe, mandum sa. Nyan bak tapeugét khauri malam nisfu habéh-habésan di ureuëng inong meu-ie geutiek keu bak keumagun. Tapi bak lheueh geuwoe inan mantong. Nyang keuh naudzubillah. Nyan keuh jeuet payah tapeugah. Memang peue bacut nak peugah masalah nisfu kamoe ka meu-ie meunanoe meupeubuet ata nyan. Asai ka seupôt nisfu ka tijik rantang u meuseujid, seumbahyang dan sampai seumbahyang tasbeh dan pajoh khanduri bi khauri keu aneuk yatim. Peue nak peugah? Payah peugah. Takot nyoe. Naudzubillah. Nyan keuh kahin. Au musyahinah. Sebahagian kitab geutafsir makna musyahinah nyoe ureuëng bergalak mupake. Ha? Musyahinah. Tiep galak geucari keusalahan ureuëng laén. Ureuëng geuniréng rumoh geumeukarat, iduek geuniréng rumoh gobnyan dak jeuet iminah, tapi sinan tanoh ureuëng chik ikeubah. Nyan dong galak geupake. Manok geutanyoe teuék rumoh gobnyan geurhom, geuteunak geutanyoe lom po manok. Tapi meunyoe manok gobnyan ijak u rumoh geutanyoe, kan salah manok gobnyan nyang hak, tapi han kira salah, geukira salah geutanyoe. Peue pasai jak-jak manok lôn bak droeneuh? Nyang keu meunan buet geuh. Na ureuëng lagée nyan. Hai, takira mantong, atai ék manok geutanyoe cit nan jih manok, hana iteupeue. Utabi iéleumé nyang keu manok, kan han malém. Jadi, ka geuteunak geutanyoe. Igat nyan sabe, cit manok nyan sabe, cit jak geutanyoe. Salah geutanyoe. Ureuëng laén sabe-sabe salah, igat nyan sabe beutôi, cit galak geupake. Nyan pih han meuteumé nyan pih. Hana göt sabab sikap geutanyoe lagée nyan. Óh lheueh nyan, au mudammina khamrin. Ureuëng nyang beukeukalan jieb arak, deungon bahasa laén ikheun peuminum ataupun peumabuk. Nyan meunyoe ka peu nyan, ka mulazamah ngon mabuk. Cuman ureuëng sigoe mabuk geupeuamphon mungken. Hai lheueh sigoe teulah gaju nyan, nyan phon nyang keuneuk lheueh. Nyoe ureuëng bahasa Aceh nyang gasa nyan nyang ka hantom tapakée piléh, peuh kah peuh kée. Lheueh nyan hana lé. Mungkin malam nyan ka geutaubat. Tapi meunyoe ureuëng nyang beukeukalan ngon minum arak ataupun peumabuk, maken nisfu, maken nicah geuh nyan. Ngon nyan geuh nyan geusambot nisfu. Ya. Teuma pane amphon teuma. Nyan teumasok au musirran ala zina, beukeukalan di atas zina. Nyan beukeukalan di atas zina nyan meunyoe bahasa geutanyoe peuzina cit. Ka mulazamah ka sabe-sabe. Jadi bahasa peuzina nyan ngon na di istilah keu ureuëng nyan. Hai meuteue geuh nyan i gampông geumeuzina, meuteue peurumoh gob ladôm akhé geucako, aneuëk dara gob ureuëng janda-janda bahasa donya ikheun meunan nyan buet geuh, nyan geukheun peuzina. Malah troh u medan-medan keudeh, gak mita teumpat-teumpat nyang lagak gak meuzina. Sampai na istilah hidung belang. Nyoe abi panté hidung belang itu. Meunyoe tabalek bahasa Aceh, blang idong, ha? Teuma pakon nyan, nyan han ék tapike nyan, awak boh phon hana tasom, deh tak tanyong. Peue jeuet ikheun hidung belang keu ureuëng meuzina nyan. Ha. Cuman nyang peureulée peugah, óh ka lagée nyan, nyan malam nisfu hana keuampunan. Nyan. Au, ha, sekitar lhée boh treuk. Au akilar riba, ataupun ureuëng pajoh riba. Nyan riba nyan, i tanyoe ka ma'ruf, jameun-jameun nyan, meunyoe ceurita jameun Teungku Rayeuk, lé geupeu-utang padé keu gob, saboh umpang, bayeue dua boh. Nyan watée phon geupeu-utang lagée nyan geupeugét akad. Ha, Teungku Rayeuk nyan, aneuëk geuh si Aseunah, ha. Óh lheueh nyan, meututoe pih na ceurita nyan buet-buet lôn rojih. Ha, cuman tamat mantong tanyoe nyang bahwa nyan lagée nyan prinsip nyan geukheun riba. Meunyoe inoe aléh rentenir ikheun nyan, utang sijuta bayeue dua dan sebagainya. Nyan mandum tumpuk. Lagée nyan riba. Cuman nyang bermasalah nyoe, na buet nyang tanyoe tanggap biasa sagai hana tateupeue nyan riba karena ka masyhur dan terlindung buet lagée-lagée nyan itu. Nyan inan nyang yo teuh. Lagée meuteue bahasa gala ureuëng gampông, cap tée ureuëng gampông. Geuteubiet i rumoh, geujak aju bak keudée kupi, na ureuëng duek inan, soe tem gala tanoh lôn siat siamah. Padum jiseuôt ureuëng. 10 juta. Ha, ka beureh. Iban tapeugah kueh sanksi, bugöt aju inan. Nyan putra buet nyan hana lam baréh kitab. Oh na lagoe rahan laén. Aci keu teungku kalon ataupun teungku deungoe watée beuet kan meunan. Rahan ideh watée tapeu-utang péng keu gob, hana jaminan han ibi gob. Itanyong na jaminan utang droeneuh, na putra neupeuduek keu jaminan tanoh siamah. Oh, péng lôn ka kupeu-utang keu droeneuh, nyan tanoh nyan bila teukeudi singoh han ék neubayeue utang, na idin kubloe, na, nyan. Tapi nyoe gala aju meunan, nyang meunan aju buet di ureuëng cok tanoh nyan, lé geucok péng pula pingkui aju. Pula pingkui laju geucok hasé laju han geupulang-pulang. Meunyoe galai pulang péng geuh nyan, péng geuh nyan meulimong rupiah hana yue. Nyan lôn tuan lakée meuáh ilôn, nan sagai jeuet lôn. Mam meuseu teukeudi na ureuëng peugah jeuet, nyan le geubaca kitab. Ulôn tuan hana noe, han lôn teujeuet peugah leubeh. Nah, jadi nyan keuh meuseu na lagée nyan payah taseumike, payah ta-eu beupaih peubuet. Beujeuet, meunyoe han jeuet, berarti roh lam akilah riba, naudzubillah, malam nisfu ureuëng laén amphon geutanyoe ka hana. Óh lheueh nyan, aqal walidaini, ureuëng nyang durhaka keupada dua ibu bapa. Nyan pih maklum. Aneuëk wajéb taát keu ureuëng syik. Deungon bahasa Quran, "Wa bil walidaini ihsana." Untuk dua ureuëng syik geutanyoe peubuet jroh. Nyan sagai geuyue. Kon geuyue balah jasa. Meunyoe geuyue balah jasa bak geutanyoe aneuëk keu ureuëng syik, mangat beumaté taju balahe, han sanggôp. Bék la'an jasa ureuëng chik, jasa ureuëng laén lé ipeubuet geutanyoe. Watée tameukawen, ijak gob bak geutanyoe ipeubuet pula-pula bingkui teuh geutanyoe nyan hana tapeubuet lé lagée jih peubuet keu geutanyoe. Meunyoe cara jameun nyan peugét peulami, peugét gaba-gaba nyan buet awak muda ngon aneuëk dara. Jinoe hana ti ka sewa laju. Jadi, nyan ata nyan meunyoe han dara teuh lé tanyoe ka lheueh meukawen, ka meutieh tuieh basa Aceh. Ha, ka tatingkue nyang peurumoh teuh tiji aneuëk hinoe bak geutiek saboh, hinoe rot keue saboh, imat meunoe saboh. Nyan 3 thon barô meukawen. Hai lôn tuan lagée nyan uroe nyan. Thon nyoe ka na, thon ukeue meunan lah. Lam jangka 13 thon aneuëk teuh ka na neubila Allah lapan ni, ni teuh. Beupajan dak balah jasa gob. Nyan miseue. Nyang keuh lagée nyan hai, nyan jasa ureuëng laén nyang kon ureuëng chik nyang peulahé. Meunyoe jasa ureuëng chik tan sanggob, teuma hana neuyue lagée nyan lam Al-Qur'an, neuyue peubuet jroh. Hana peubuet cit jroh manusia keu ureuëng chik jih, daruhaka keu ureuëng chik. Nyan malam nisfu gob ka abéh amphon hana cit ureuëng nyan. Naudzubillah. Nyan meunan. Óh lheueh nyan saboh nyang teurakhir, au qati'ar rahim. Ureuëng nyang peuputôh silaturahmi. Nyan keujadian nyan kareuna masalah beuôk sapat, nyoe geupeugah lam seubahagian kitab, kareuna sakit hati, kareuna dengki, kareuna iri dan sebagainya. Emosi, ha? Jadi bahasa sakit hati nyang meunyoe almarhum kheun nyan, Meggy Z, ha? Kalau peue kheun, sakit hatiku tiada terobati, walau sejuta senyum kau berikan. Sakét that enteuk. Meujuta khém han geukhém gobnyan. Soe yue lé lagée nyan. Lagu nyan lagée nyan lagu jeuet hana patéh. Tapi lagu hana nyan lam surat Asy-Syu'ara, na surat lam Al-Qur'an masalah syair, peusyair. Nyan meunan cit jeuet teungku kalon bak ujong. Hana geubri patéh nyang peusyair-peusyair nyan geupeugah. Kareuna awaknyan ipeugah mantong, ipeubuet hana. Óh lheueh nyan dari wadén peugah, dari konser nyoe jak konser jih, dari konser jih jak konser jih, gadôh ipeugah peue nyang galak, meubeutôi that. Illa, na geuistisna inan. Illal ladzina amanu wa amilus salihah, kecuali peusyair-peusyair nyan dari ureuëng nyang beriman dan beramal saleh. Nyan Imam Ghazali seb jai syair geuh. Nyan patéh. Lagak-lagak keudeh syair geuh. Dan jroh-jroh keudeh, seusuai lagée geupeugah na geupeubuet. Teumasok nyoe lôn tuan lôn baca kon jih. Kheun Imam Ghazali, "Saharul uyunu li ghairi liwajhika batilu, wa buka'uhunna li ghairi faqdika dhai'u." Geupeugah, bleuet mata, meujaga malam, kon kareuna zat Allah, nyan batil, salah. Nyan syair Imam Ghazali. Kan cukup indah. Óh lheueh nyan ureuëng klik geurok ié mata, kon kareuna fakét Allah, maksud jih kon kareuna gadôh Allah. Nyan sia-sia. Nyan syair nyang beutôi. Syair jih, walau sejuta senyum kau berikan, sakit hati. Memang sumber dari peuputoh silaturahmi nyan karena sakit hati. Ha, jadi nyan keu syair salah. Bék ikot nyan, bék patéh. Nyan syair dangdut nyan, ka meuninggai ureuëng-ureuëng kheun. Ha. Jadi, nyan keuh wab sakét até hana muphom sapeue ka takheun, ka na duen kulét droeneuh. Takheun keu abang teuh. Padahai sama-sama mak geutanyoe geupeurayeuk geutanyoe, abang teuh dum nan sayang geuh lé mak teuh. Geutanyoe dum nan sayang geuh, geupapah uroe malam, ban tanyoe tiak mupake tanyoe ngon abang teuh. Nyan peuputoh silaturahmi nyan juga malam nisfu han amphon desya. Ya. Jadi, sampai neukheun lé Rasulullah, "Fa inna haula'i la yaghfiru lahum." Nyan mandum-mandum, mulai dari sahiran, yang terakhir qati'ar rahim, nyan hana keuampunan malam nisfu. Nyan keuh nyan. Nyan keuh yot. Miseue hana tajaga masalah nyan, tanyoe takhauri geuh that gét ingat teuh. Óh lheueh nyan untuk ibadat tika khusus berduyun-duyun meuseujid. Memang untuk berduyun-duyun nyan, mé kan duyun lagak. Tapi meunyoe nyoe hana taseumike, na iduek bak geutanyoe, naudzubillah min dzalik, ho tanak mé teuma ata nyan, keuampunan hana, ibadah nyang tapeubuet hana neuteurimong. Nyan keuh meunan ujong hadis, tapi Nabi keututruk cukup indah. "Hatta yatubu wa yatruku." Keucuali itaubat. Nyan padum macam nyan, meunyoe itaubat pada Allah dan ditinggai buet nyan han ipeubuet lé ban nam macam, nyan maka mendapat cit keuampunan. Meunyoe ka hatta, jadi batas hana neupeumeu'ah, meunyoe hana taubat. Batas hana neupeumeu'ah, hana itaubat dan hana meujanji ngon Allah untuk hana peubuet lé, nyan yatruku. Jadi nyan keuh indah that, bahasa nyan lagak that-that. Meunyoe hana nyan bak ujong, nyan nyang ka na nan-nan nyan hana meuho tajok. Jadi nyan keuh konsep. Peurtama nyoe watée lôn tuan peugah ilôn nyoe keudroe lôn ilée phon. Sabab watée tabaca hadis, watée tabaca ayat, ureuëng peugah phon keunong, meunyoe ureuëng peugah nyan hana béreh. Nyoe lôn tuan, meunyoe rot desya-desya nyoe han ék tarinci dum na keusalahan na peureunah, asai ka taturi ureuëng ka desya teuh. Meunyoe sihir kadang hana, meurajah nyang kahén-kahén memang hana. Meunyoe peuputôh silaturahmi memang hana, tapi na desya-desya laén. Sehingga watée Abu Cut baca, nyan Abu Cut phon keunong. Meunyoe na ureuëng lagée Abu Cut kadang na keusalahan, nyan keunong. Jadi kon maksud nyoe tiga barô geuyue lé Abati Abu Cut ban tiga aju ka habéh jak kheun keu ureuëng, hana. Nyan lôn tuan lakée meu'ah hana mubé ôk pih peurasaan lagée nyan. Cuma mangat sama-sama taingat, karena nisfu Syakban malam Jumat, meulayi malam nyoe tanyoe asai meurumpok ngon ureuëng payah talakée meu'ah desya. Abang tahadun kiban lé kadang na mupingkleuh, nyang sampai neunilai geutanyoe neuboh konten lé malaikat sebagai ureuëng nyang ka peuputôh silaturahmi. Atau keuleungahan, lalo, keusibukan, hana tateumé jak saweue syedara. Geuanggab lé gobnyan kana gasien hana tajak, padahai bak nyang kaya pih hana. Jadi meurasa salah inan atau salah paham, peujeulaih mandum. Jadi peumeu'ah dan nyang kira-kira salah, na masalah riba peuseuleusai, masalah laén-laén lom, klik bak Allah, sehingga malam nisfu di saat geupeuék amal geutanyoe keudeh hadapan Allah, maka troh, meunyoe hana, han troh.